Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ӟечбуресь, удмурт кырӟанэз яратӥсьёс! Ӟечбур, шаер! Туннэ ми, куинь Светӥос, Кибардина, Белых но мон, Пикулева, вордӥськем нуналэзлы сӥзьыса, гажано шаере, озьы ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн вордӥськем нуналэзлы сӥзьыса, Светӥ дорын куноын программа улсын «Элькуновидение» конкурслэсь кыкетӥ йылпумъян люкетсэ ортчытӥськом. Шонерзэ вераса, та озьы ик луоз концерт вожвылъяськон. Малы ке шуоно, туннэ асьмеос ӵошен быръёмы шаермылэсь тужгес кельшымон кырӟанзэ. 17 ёросъёс но каръёс пыриськизы туэ кыкетӥзэ радъям «Элькуновидение» конкурсэ. Со ортчиз Удмурт кун филармониын 27-тӥ коньывуонэ, тодады вайто. Радъязы та ӵектосэз милям телерадиокомпанимы но улосвылэз азинтонъя институт. 17 кырӟасьёсты но 17 кырӟанэз дунъяз гажано жюримы. Соос пӧлысь 10 устооссэ быръизы, ӵапак со 10 кырӟасьёс пырисько туннэ конкурсмылэн кыкетӥ йылпумъян люкетаз. Озьы ик туэ нимысьтыз быръемын вал тужгес усто кылбур но тужгес усто крезьгур. Соосты быръён понна юри ӧтемын вал ас удысазы вал азьветлӥсь адямиос. Кылбурчи, драматург, кылысь кылэ берыктӥсь, «Инвожо» журналлэн валтӥсь редакторез Пётр Захаров но кырӟась-крезьгурчи, элькунысь калык артистка Надежда Уткина. Соосын пумиськон азьпалан ай, али ойдолэ тодамы ваёмы 10 устооссэ вормисьёсты, нырысетӥ люкетаз вормисьёсты. Озьыен, жюрилэн дунъямезъя та вакытлы нырысь мыно шарканъёс, соослэн та дырлы 112 баллзы. Ӧжытлы гинэ бере кылё Можга кар но Кияса ёрос 109 но 108 баллъёсынызы. Дэри 97 балл люказ, одӥг гинэ баллы эграос соослэсь кылизы, 96 балл соослэн. Алнаш но Дэбес быдэн 80 куара люказы. Можга ёрос 65, Кизнер 51 но йылпумъя та 10 устооссэ Юкаменск ёрос, юкаменскъёс та дырлы люказы ни 35 балл. Та телеадӟытонамы конкурсантъёслэсь радлыксэс ми ӧжытак воштӥмы. Кутскозы та адӟытонмес юкаменскъёс, кудъёсыз берлоосыз луизы вал. Озьыен, нырысь Юкаменск ёрос, котькуд ёрослэн, карлэн аслаз номерез луоз, сак кариське, бӧрысь СМС куара сётыкуды со номер тӥледлы кулэ луоз. Ну, нялтас вератэк кельтэммы уг поты, гажано учкисьёс. Асьмеос тани Япониын но ум улӥське, Америкаын но, Россилэн шоркараз но ум улӥське. Соин ик ӧжыт шугъяськонъёс кылдӥзы техникаен. Куд-ог дыръя микрофонъёс ӧз ужалэ, ну, луэ оло кыӵе но. Но со малпасько, мылкыддэс уз куашкаты дыр шуыса. Озьы ик вазиськеме потэ, кинлэн «Мынам Удмуртие» телеканалэз уг возьматы, концерт вожвылъяськонэз тӥ учкыны быгатоды интернет пыр. Собере, куке куара сётоны дыр вуиз, озьы ик телефонэн СМС келяны быгатӥськоды. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ми али интыяськимы ӵапак со интые, кытын тӥ адӟыны быгатӥськоды «Мынам Удмуртие» телерадиоканалысь вань ужась адямиосты. Нош ми соосын ум тодматэ, ми али дыртомы тодматыны артистъёсын, кин пыриське «Элькуновидение» ӵошатсконэ. Соос но али дасясько, соос но буясько, ӝоген-ӝоген потозы сцена вылэ. Тодматском соосын, учком соос шоры, тулкымъясько уга, тодомы. Дыртом. Кызьы тани милем татын шуо: Юкаменск ёрос, чебересь палъёс, азьланьтэ. Юкаменск ёрос, со мусоесь нылъёс. Мусоесь, Юкаменск ёрос. Со, Леонтьев. Александр! Ӟечбуресь, гажано эшъёс. А малы тӥ кылем арын тани Глаз понна асьтэдыз возьматӥды, туэ табере Юкаменск понна? Глазов ёросын мон улӥсько, а Юкаменск ёросын мон вордски. Ага. Туэ но ёк-коколёк луоз, яке мар луоз? Ёк-коколёк уз лу. Луоз выль кырӟан, «Эх, сюан» шудом. Выль кырӟанэ, кылъёсыз но крезьгурез. Мынам коллективам 17 адями туннэ луоз. 17? Бен. Соос но сцена вылэ потозы? Соос калык пӧлысь потэмын ваньзы. Медикъёс, строительёс, вузкарисьёс. Вот. Мон огнам потай ни кырӟан, табере тӥни калыкез поттӥсько, выль кырӟан, озьы ик кулэ луыны. Озьыен, учком но дунъялом, Юкаменск ёрос понна кырӟа Александр Леонтьев. Ум тодӥське, оло, ӵапак Юкаменск ёрос басьтоз нырысетӥ инты. Оскиськом. Тау. азьланьтӥськомы тодматыны милям артистъёсынымы. Али тӥ азьын. Кизнер ёрос понна. Кизнер ёрос понна. Кырӟа. Вера, эктэ, но уг тодӥськы, шо ма каре. Нина Чайникова. Ӟечбур, Нина. Ну, мон тодӥсько, на удмуртском ты не разговариваешь? Ну, не особо. Не особо. Но валаськод. Валасько. А кырӟаськод кыӵе кылын? Удмурт кылын кырӟасько. А кызьы со озьы пӧрме? Не знаю, забывается, наверное, язык, уже всё равно общаешься больше на русском. А волнение как? Волнуетесь или нет? Чувствуется. Чувствуется. Как-то боретесь с этим волнением? Поём. Поём. Поёте. Ну, у вас, я смотрю, группа поддержки достаточно такая большая. Ну, это ансамбль, вы же вместе с ними выходите на сцену. Да, мы вместе выступаем. О, чем собираетесь удивлять? Талантами кизнерскими. У нас самая лучшая песня. Почему самая лучшая? Чем она уникальна? Ну, потому что из Кизнера. Да. Весёлая, озорная. Какая? Весёлая и озорная песня. Ну, давайте. Эксклюзивная. Эксклюзивная. Да, эксклюзивная, вот. Эшъёс, ойдолэ шулдыртоме! Ойдолэ! Мынэ, кушъёс, чале татчы, чале, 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 чале. Тани соос. Ним кузя. Маин возьдаське? Вить кузя, нимъёсты Сергейёс ӧвӧл дыр, а? Саша. Саша. Юра. Иван. Толя. Ну, ярам, Сергейёс ӧвӧл. Ма, озьыен тӥ нынегысь, а, озьы нимаськиськоды бере. Нимысьтыз «Элькуновиденилы» таӵе группа кылдытӥды-а, яке тӥ со тӥляд вал-а ни? Та ансамбль милям туж кемалась, ну, умойгес верос, пыр-поч верос, пыр-поч руководитель. Кивалтӥсьты, кивалтӥсьты, кивалтӥсьты дыр. Кудӥз тӥ кивалтӥськоды, а, пияшъёс? Ну, вералэ тани та ансамбль сярысь, маин со тӥляд сыӵе. Ух! Задор! О, задорный ансамбль мы. Маиныз, маиныз? Кемалась ни кылдӥз со тӥляд? Ой. Кӧня со, 87 арын, а мар-а, вообще кылдытэмын. Первый 14 адями вал кадь отын. Али тани витьнам пока. Сцена вылэ потон азяды медад тулкымъяське шуыса, мар юиськоды? Минералка. Минералка. Юрттэ Алга, уг тодӥськы, минералка, но малпасько, юрттэ дыр шуыса. Юрттэ. Ну, озьыен, тани ведь Сергей кылем арын вормизы бере, тӥляд но вормемды потэ дыр, о. Кызьы уз поты, кинлэн уз поты, шуод. Со понна мар кароды, вормон понна? Кырӟалэн, кырӟалом, сюлэм шукком. Жюрилы шонам сюлэм. Чебер тӥ адӟозы дыр. Вить Сергейёс кызьы ке индылӥзы-а тӥледлы, кирос карыса лэзизы-а, кызьы келязы тӥледыз татчы? Марым, туж чебер кыл ӟуч веразы, порвите соосыз. Озьыен, удмурт кылын кесялэ соосты. Нӧне куӵыос. Сцена вылын. Порватьтозы ваньзэсты. Кесялозы. Мон али Ваняе ӝуктӥсько, Сергей, эн кошкы, эн кошкы, Ваня. Та Ваня Котельников. Дэбес ёрос понна кырӟась Иван Котельников, удмурт кизили, ваньзылы со тодмо ини. Возьдаськиськод-а, мар-а? Тон астэ лыдъяськод-а кизилиен ини? Ну, ми тодӥськом, тонэ ваньзы тодо, радио пыр кырӟанъёстэ куро, тон выступать кариськод сцена вылын, ну, сыӵе тодмо ини кизили, тон мар шуысал? Ваньмыз ас понназ кизили, мон малпасько. Тӥ ведь тоже кизилиос. Как мон кизили, о, тон мар, серекъяськод-а, мар-а, кыӵе мон кизили? Ну вот, примерно, озьы ик верало тыныд. Ваня Котельников, вот соиз. Ну, чебер нылашъя, чебер пияшъя, кыӵе кырӟан быдэстод? Ой, малы, малы. Туннэ уг, туннэ более свежий вариант, шуом. «Эктэ монэным» нимаське. Озьыен, та кырӟандэ тодо ини, о. «Эктэ монэным»-а? О. Ну, радио пыр ӧз на кыллы, но так, где-то выступать карыса ветлӥсько ке, тодо. Арганын кырӟалод-а? Уг. Малы аргантэк? Потому что отын кылъёсыз вань. шат тодод, малы тӥ монэ, бен туннэ ик кутты арганме, туннэ мынам эктэме потэ шуса. Озьыен, туннэ аргантэк Иван Котельников, ми сое тодмаськом, арганэн-а, аргантэк-а, озьы ке но ми сое туж яратӥськом. Озьыен, Дэбес ёрослэсь данзэ утёз шунды кадь пияш Иван Котельников. Тау. Кин со, ой, кин со, отӥ-татӥ ваньзы юало. Шат ӧд тод, малы тӥ монэ, бен туннэ ӧй кутты арганме, бен туннэ мынам эктэме потэ. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но, шумпотон но вань ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эй! Мылкыдмы милям шулдыр, бен сыӵе со егит дыр. Уйбыт али ми позыръяськом, ӵукна пал гинэ гуртэ бертом, ӵукна пал гинэ дорамы вуом. Соин ик эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но, шумпотон но вань ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эй! Сик ум жаде эктыса, кырӟаса но вераса, куке нош пумиськомы, ӵукнаозь выльысь ми эктомы, нош ик ӵукнаозь кырӟаломы но эктомы. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но, шумпотон но вань ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но, шумпотон но вань ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эй! Эктэ монэным уйёсын, нуналъёсын, урамын но уж турын, эктэ, эктэ монэным. Эктэ, егитъёс, агайёс но апайёс, эктытон удмурт калык мед луоз умой мылкыд. Эктэ монэным уйёсын, нуналъёсын, урамын но уж турын, эктэ, эктэ монэным. Эктэ, егитъёс, агайёс но апайёс, эктытон удмурт калык мед луоз умой мылкыд. Эктытон удмурт калык мед луоз умой мылкыд. Эктытон удмурт калык мед луоз умой мылкыд. Нош милям тыбыръёсмы сьӧрын али пуке туж муспотон нылаш, со милемлы туж дуно, малы ке шуоно, со Алнаш ёросысь. Соин ик ми пичильтык трепетно со нылашез али тӥледын тодматомы. Алина Антонова. Алнаш ёрос понна со туннэ кырӟалоз. Алина, ӟечбур. Тани адӟиськом, али причёска тыныд лэсьто. Лэсьто, маке тыршо карыны, мыным. Но мон 113-тӥ номерын туннэ выступать карисько, мынам ваньмыз курдасько, мон туж кышкасько. Эн кышка, мар кариськод, медад кышка шуса? Тани пукисько, малпаськисько, мон кема ял карыса вутто ай шуса, репетировать карыса вутто ай шуса, соин оскисько, ваньмыз, ваньмыз пӧрмоз шуса. Тодэм потэ, ма дасяд тон таяз радэ учкисьёслы, кызьы тон паймытод соосты? Мон нырысь паймытом, мон малпасько кырӟаны, малы ке шуоно, со мыным туж аслым кельше, кызьы мон кылӥ ни адямиослы со туж кельше шуыса. Соин ик мынам туж чебер подтанцовкае, туж чебер нылашъёс экто, туж чебер дӥсьёсын, соин мон оскисько, котькуд адӟисьлэн сюлмаз потоз сыӵе пичи гинэ тыл, кудӥз туж шунтоз соосты но кельшоз соослы мынам кырӟаме, кырӟанэ. Озьыен, ми сӥзём Алиналы вормыны, и Инмарем валче, Алина, тӥ вӧсялэ. Вормы, Алина, вормы. Мед луоз Алнаш ёрос. Ямалэ соку, ямалэ соку, ямалэ соку, асьмеос ӵошен на, ямалэ соку, ямалэ соку, ямалэ соку, асьмеос ӵошен. Музъеме шыпак гинэ усиз Лызуйлэн вужерез. Мынам гажанэ дорам вуиз, уг пот серемес. Шыпуйлэн чагыр бурдъёс улаз тани ми кык кузя. Улӥськом ӵошен ӟигырскыса ини куднялла. Мын синъёсад монэ адӟиське, гортым дурад бӧрдонэд возиське. Ямалы соку, ямалы соку, ямалы соку. Асьмеос ӵошен на, ямалы соку, ямалы соку, ямалы соку. Асьмеос ӵошен. Вал ук вал шуныт кусыпъёсмы асьмелэн мусое. Со сярысь мадё гожтэтъёсмы, тодӥськод сое. Табере кылдэ таӵе юан: мар луиз тонэныд? Та йырам берга одӥг малпан: тон воштӥськемын. Лыз синъёсысь йыркыли шар ваське, пӧсьым туры весь и пыртэ. Яратӥсько тонэ, яратӥсько тонэ, яратӥсько тонэ, гажанэ. Яратӥсько тонэ, яратӥсько тонэ, яратӥсько тонэ, гажанэ. Мыд синъёсад мӧз монэ адӟиське, гортым дурад бӧрдонэд возиське. Ямалы соку, ямалы соку, ямалы соку, асьмеос ӵошен. Нош Эгра ёрос понна пыриське егит пияш. Мон ӧвӧл со, тани со. Кык егит пияшъёс. Кык егит пияшъёс. Лопшо Педоньёс, Педуръёс ӧвӧл со. Со зэмос удмурт сыӵе батыръёс, ним-тулдэс тодоме. Денис нимы. Денис, фамилияды? Чирков. Денис Чирков но Иван Лекомцев. Иван Лекомцев кылем арын пыриськиз вал ни? Пыриськи, бен. Нош малы таяз басьтэмед потӥз «Эштэ»? Кызь веран, со умойгес вералоз тӥлед. Вера умойгес. Умойгес уг вера, ваня. Ну, озьы пӧрмиз, просто кырӟам эскертӥм, пӧрмиз кырӟанмы, и вроде кыӵе золгес кырӟан луиз, и ӵошен решили, айда потом ӵош. Всё. Ма дасяды учкисьлы таяз арын? Таиз точно Денис вералоз. Да, асьмелэн кырӟанмы та. Удмурт шаермы сярысь. Эскертом, адӟом. Но одӥгез тани сьӧд дэремен, таиз тӧдьы дэремен. Одӥгез бадӟым, мукетыз пичигес. А, ды ведь ма понна со понна ик со каремын. Мон мед пичигес адском. Тӥни та. Пичигес адскемды понна. Пичи пинал бордын. Быдэс арня сиськыны выри. Туж зол, туж зол, туж зол, Денисэз пӧзьтӥ но, ӧй сутты, тани адӟиськоды. Ну, мон малпасько, тӥляд номерады кыӵе ке но подтанцовка но кутӥськоз шуыса. Со зэм-а, ӧвӧл-а? Зэм, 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 зэм. И кыӵе ке но туж аспӧртэм со подтанцовка луоз. Аспӧртэм уз луы со? Ну, отын кульбитъёс кыӵе ке но лэсьтоды, яке мар. Брейкданс эктоды. Сокем сыӵе зол. Кренделя не выделываем, а? Ум быгатӥське. Оскиськоды-а вормоды шуыса? Ум. Ну, озьы, нош ми сӥзиськом тӥледлы вормыны, эшъёс. Нош уен сайкай, музъем куара кылса, кырӟан ветланъёс элькунамы соос трос. Шаермес зол Инмарме утёз. Кыӵе инбам чагыр, чебер вераськонъёс нош вуиз та дыр. Тол тулыс гужем бере, нош вуиз сӥзьыл. Жингырты, удмурт кырӟан, мед со пыӵалоз сюлмамы милям. Мед лобоз дуннеосты, мед луоз озьы. Трос сюресъёсты ми ветлыса улӥм, нош улонзэс ми валатэк кылим. Ми удмурт шаерын будэмын. Кыӵе инбам чагыр, чебер вераськонъёс нош вуиз та дыр. Тол тулыс гужем бере, нош вуиз сӥзьыл. Жингырты, удмурт кырӟан, мед со пыӵалоз сюлмамы милям. Мед лобоз дуннеосты, мед луоз озьы. Эй, хоп! Кыӵе инбам чагыр, чебер вераськонъёс нош вуиз та дыр. Тол тулыс гужем бере, нош вуиз сӥзьыл. Жингырты, удмурт кырӟан, мед со пыӵалоз сюлмамы милям. Мед лобоз дуннеосты, мед луоз озьы. Дэри ёрос понна туннэ пыриське фолк-рок металл группа «Гаруда». Милям пусъеммы потэ, та группа кыкетӥзэ ини «Элькуновидение» вожвылъяськонын аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ возьматэ. Нош кытын тон тӥляд туннэ сыӵе рок дӥськутты, эшъёс? Ми дӥсяськом ай, ми али дасесь ӧвӧл ай, но. Мон тодӥсько, мон тодӥсько, малы соос ганяк пуко, малы ке шуоно кылем арын соос пыриськизы и ваньзэ тодо ини, вань нюансъёссэ тодо, соин ик соос уг тулкымъясько. Озьы-а? Ми кылем арын нырысетӥ потӥм, нош али берпуметӥ, можно шуыны. Ну, удалтӥз? Удалтӥз, удалтӥз. Туэ кыӵе номер дасяды, маин со аспӧртэмлыко луоз? Ми гожтӥм выль кырӟан, Рома тани гожтӥз выль кырӟан. Со ӟучен гожъя, мон удмуртэ сое берыктӥ, выль кырӟан ми поттӥськом. Ну, малпасько, туннэ «Гаруда» группалы Кылдысин одно ик юрттоз. Юрттоз, малы ке шуоно, кылемаз соос веразы вал: «Ой, Кылдысин, юртты мыным, Кылдысин, зэм но юртты «Гарудалы». Тау. Кияса ёрос понна кырӟало Ер печкаос. Зэм-а со, яке ӧвӧл, тодом. Тӥ ер печкаос-а? Ер печкаос. А малы ер печкаос? Ну, со милям ӟучез берыктэмын удмурт сямен. Удмуртъёслы валамонгес мед луоз шуыса. Непоседы ӟуч кылын. Непоседы ӟуч кылын. Удмурт сямен ер печкаос луо. Кырӟанды но сыӵе ер печка выллем. Да. Кыӵе? Шулдыр, шаплы. То-то шулдыр, шаплы. Сейчас адӟоды скоро. Ер печкаос. Озьыен, тӥляд вань луонлыкты вераны учкисьёсмылы, тӥ понна куаразэс мед сётозы шуыса. Мед сётозы только киясаос, только киясаос. Малы только, только киясаос? Ну, потому что ми самый шулдырез, самый егитэз, самый чеберез. Сяськаен, сяськаен, кыӵеез но уг буды отын. Вань сяська куректон, люкиськон, шумпотон, нош вань на лем сяська яратон. Вань сяська куректон, люкиськон, шумпотон, нош вань на лем сяська яратон. Лем сяська, лем сяська, луд вылын, луд вылын, шунды кадь ик ассэ со возе. Лысвуэн, лысвуэн со ӵукна пылаське, яратон нош лыктэ ӝытазе. Ми али султомы, та чебер кык пияшъёс вӧзы, та егит пияшъёс со Андрей Конышев но Влад Андреев, соос кырӟало Можга кар понна. Мон тодӥсько, соослэн дуэтсы нимаське Б и А шуыса, зэмзэ-а со, яке ӧвӧл-а? Виа. Виа. В и А. Вот мон лошара, кызьы шуиське, мон тӥледыз радио пыр Б и А шуи вал. Тани Виа шуиськод ке, уд но малпа со кыӵе ке группа шуыса, вокально-инструментальный ансамбль выллем. Малы Виа? Ну, кызьы, милям нимъёсмы Влад и Андрей. Кулэ вал В но А. Влад но Андрей. Удмурт сямен. Ну, удмурт сямен со чебер ни звучит ини. Тӥ тазьы потэ, малпаськоды-а, сцена вылэ? Номер потӥськоды бере, ожоген тани сцена вылэ кулэ ни. Ну, вуттом ай ми, вуттом. Кызьы? Костюмъёсмес возьматэммы чик уг поты на. Ну, ми сӥзиськом Ваулинэн тӥледлы бадӟым-бадӟым вормон, малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы. Эшшо маке верам соослэн потэ. Ми ум вералэ, ми кырӟалом. Ну, давайте, кырӟамзы потэ бере, лэзёмы кырӟаны. Элькуновидение. Быръе яратоно кырӟандэ. А шонергес ке верано, ми понна. Сётэк вал. Верало мон тӥледлы туннэ аслэсьтым яратэме. Кузьмасал ке кинлы ке сое, со тыныд гинэ яратонэ. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингырес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы мынам шуна. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингырес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шуна. Кӧня меда сюресъёс лёгай, яратонме утчаса. Нош али гинэ валай, со вылэм мынам вӧзам шуыса. Со мынам чеберае, со мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Со мынам чеберае, со мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Визь гинэ мугорыз солэн, весь жингыръяса усьтал. Нош кыӵе дуръёсыз сылэ, котькуд нунал чупаса усал. Со мынам чеберае, со мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Со мынам чеберае, со мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Верало нош тӥледлы туннэ аслэсьтым яратэме. Кузьмасал ке кинлы ке сое, со тыныд гинэ яратонэ. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингырес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шуна. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингырес куараед понна. Чебересь чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Ӟечбуресь, нылъёс но пиос. Ӟечбуресь. Кыӵе мылкыдды тӥляд тани? Туж умой милям мылкыдмы. Туж боевой. Маин тани тӥ туннэ возьматоды сцена вылын, паймытоды учкисьёсты? Ну, арганэн, ма милям больше но. Тон но, Наташа, арганэн шудо? Мон но туннэ шудо. Арганэн, потом, дышетӥ специально туннэ нунал понна. Арганэн шудыны? О, дышетски. Ох, но мынам нимысьтыз пусъеме потэ, кема ӧвӧл Шаркан палъёсын радъяськиз «Гуртовидение» вожвылъяськон. Со сыӵе ик «Элькуновидение», но гурт котырынгес, пичигес. И чапак тӥ малпаськоды, кызьы? Таос вормизы отын нырысетӥ, басьтӥзы нырысетӥ инты, луизы вормисьёс. Ми вормим. Озьы, озьы. Татын но вормыны малпаськоды дыр озьы. Ну, ми малпаськом, что милям всё умой пӧрмоз. Кызьы дасяськиды, мар со понна кариды, кыӵе ке но тэчетвеньёс бордады? Но кыӵе но ӧвӧл, просто умой мылкыдын туннэ. Умой сюлмын, ляб сюлмын, потом но кырӟалом. Ыль курегпуз но юиды дыр, о? Курегъёсмы уг пузало ни. Шаркан ёросын курегъёс уг пузало. Но отын зато артистъёссы туж чебер кырӟало, озьы? Озьы. Ну, малпасько, дунъялом но адӟом Шаркан ёросысь нылъёс но пиос Владимир Иванов но Наталья Юферова. Кылзэлэ но, учкелэ но, дунъялэ. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз азьланьтӥське «Элькуновидение 2013» конкурслэн йылпумъян люкетэз. Туж бадӟым тау карем потэ ӵош ужась эшъёсмылы Вероника Ваулиналы но Пётр Пушкинлы тазьы рос-прос тӥледды но милемыз но тодматэмзы понна милям конкурсантъёсынымы, 10 устоосыныз кырӟасьёсын, кудъёсыз пыриськизы, сюризы, шуом, чапак та йылпумъян люкетамы. Кин меда та 10 устоосыз пӧлысь вормисе потоз, тодомы туннэ, но кӧня ке чидаз ке, али куарамес ум сётэ ай. Тужгес усто кырӟанэз тодэлэ гинэ тодады возе, тужгес усто кырӟанэз быръёды тӥ, гажано учкисьёс. Лыдпусъёсын вунэтэ, ой, ведь яратоно лыдпусъёссэ кырӟасьёслэсь. Чаклалэ, ну, тужгес но тани котькуд вожвылъяськонын тужгес бичатӥсь дырыз. чидан, возьман, ну, ма карод, чиданы кулэ. Со чидан чигымтэ, шуо, Света. Со понна ик со конкурс, вожвылъяськон. Асьмелэн дырмы трос на ай, возьматонъёсмы но трос гинэ дасямын. 17 кырӟасьёс пыриськизы ваньмыз ӧвӧлэз «Элькуновидениелэн» нырысетӥ люкетаз. Луонлыкмы луоз ай та кыкетӥ люкетэ пырымтэ но кырӟасьёсты кылыны туннэ. Ну вот, сизьым устооссэ кырӟасьёсты адӟомы на, кудъёсыз тани та 10-ёсыз пӧлы ӧз пыро ведь. Удмуртъёслэн, али вераме потэ тани мар сярысь. Удмуртъёслэн «Удмурт Кенеш» ассоциацизы нимысьтыз кузьым дасяз «Элькуновидениын» пыриськемъёслы, быдэн 5000 манет басьтоз тужгес усто кырӟанлы кылъёс гожтэм адями но тужгес устоез крезьгур гожтэм адями. Со вормисьёсты, усто крезьгурчиез но усто кылбурчиез быръйыны юрттӥзы милемлы. Шонергес вераса, соос асьсэос ик быръизы но, тодмо, ас удысазы трос тодӥсь-валась улосчиосмы, эшъёсмы, кылбурчи Пётр Захаров но крезьгурчи Надежда Уткина. Надежда туннэ милям студиямы. Ну, Надежда. Надежда тани лыктыны быгатӥз, туж бадӟым тау. Пётр Михайлович лыктыны ӧз быгаты, но ми соин вераським, соин ик учкисьёслэн но адӟемзы луоз, тодэмзы луоз солэсь малпанъёссэ. Надежда, нырысь таӵе ик юан. Кыӵе амалъя тӥ быръиды тужгес усто крезьгурчиез? Крезьгурлэн куронъёсызъя, яке асьтэлэн кызьы быдэстӥз сое кырӟась, соя? Ну, ми Евгения Николаевна Копысоваен ӵош, мон тае пусйысал на нырысь, туж умой ужам, кызьы учкыны туж тунсыко вал, но туж секыт куддыръя вал быръйыны самой усто крезьгурез. Ми куронъёсъя ужам. И милям куронъёс ньыль гинэ вал. Мед со удмурт сямо но удмурт сямо луоз. Кырӟамон мед луоз, кырӟан со. Сюлэме лякиськись, пыриськись, но мултэс тодмамон медаз лу. Кызьы сое валано, мултэс тодмамон? Ну, тодмат ке кыӵе ке крезьгурез, кырӟанэз, соослэн гуразы, озьыен, со тодмамон. Не слишком узнаваем. Ага. Нош удмуртлыксэ кызьы чаклады? Ну, ми ведь тодӥськом удмурт крезьгурез, да, кызьы. Евгения Николаевна со ачиз искусствовед, мон тоже туж трос уже тодӥсько сомында, там, где вылын уже улӥсько. Вот, учким, вань-а удмуртлыкез отын, удмурт крезьгурез отын, вань-а сыӵе обороты яке интервалы, шуом, сямен, удмурт, ну, сыӵе техникая уже, кызьы, яра луэ-а сое удмурт кырӟанэз кырӟаны. Ну, тӥни та «Элькуновидениын» трос-а чузъяськизы зэмзэ но удмурт сямо кырӟанъёс? Трос гинэ, соос тросгес даже, чем глобальной, мон шуысал. Сыӵе удмурт сямо кырӟанъёс, соос 12 милям. 17. 17 пӧлысь. 17 пӧлысь 12. Со бадӟым вамыш, да, соос удмурт, вот, мон пусйысал, удмуртъёс, удмуртлык улэп на, со удмурт кырӟан азьланьтӥське, и сое туж зол шӧдӥське кырӟан пыр. Нош огъя вераса, тӥледлы крезьгурчиослы сямен, мӧзмыт вал-а, яке шумпотымон вал-а та кырӟанъёсты, шуом, ну, татын анализировать карыны? Татын эшшо выводмы вань. Удмуртъёслэн сыӵе паймонэз вань, что кырӟанъёс тросгес шулдыр минор шуиськом ми. Ага. Да, шулдыр ми, шулдыр кырӟан, со туж шулдыр, и учкыны но туж шулдыр вал, малы ке шуоно ритмикаезъя но, шемъя но со шулдыр, но ладъя со минор. И вот со туж тунсыко, удмурт кырӟан со минорной, и мажоръёс куинь гинэ кырӟанъёс вал. Но ми соосты тоже пусйим, потому что соос аспӧртэмлыкоез вал. И куке тон быгатӥськод мажор но, а со аспӧртэмлыкоеныз ӵошатыны, ну, огазе карыны, соку вот уже выль кырӟан, выль крезьгур кылдэ. Ну, минор, шулдыр мылкыд, мон малпасько, туннэ туж ӟеч кузьым луоз шаерамы улӥсьёслы но, ведь ачиз конкурс но ведь радъяське шуыса, чапак та нуналэ, шаермылэн кунлык басьтон нуналаз. Озьы ик отын тросгес минор гуръёс шуыса, озьы ведь, Надежда? Ну, тани Надежда аслэсьтыз мылкыдзэ вераз, табере тодомы, кызьы малпа кылбур удыс сярысь Пётр Михайлович Захаров. Вот асьмелэн валалысьёс озьы но, мар со эпос и мар со лирика. Лирика со, вот, со тынад монологед. Тынад монологед, но со потэ, быдэс азинскыса потэ со трагизмен, Котькуд кырӟанлэн трагедиез луыны кулэ. То есть конфликтэз, туж бадӟым конфликтэз, собере разрешениез луыны кулэ. А со, вот, асьмелэн веросэз но гожтыны уг быгато, кылбурез но гожтыны уг быгато. Ведь вот со, и отчы басьтӥсько ке, куке непрофессионалъёс, со валамон ни, со луэ тани. Мон учкыса пуки, мыным ӵемысь тодэ усьылӥз почтальон Печкинысь, куке гожтэт гожто, нырысь пиез гожтэ, собере пуны гожтэ, собере кочыш гожтэ там, да, ваньзэ. И со озьы ик пӧрме кырӟанъёслэн содержаниоссы. Валаны уг лу. Кин тазэ гожтӥз, кин созэ гожтӥз, кин озьы гожтӥз. Куке но, вот, может быть, советский вакытэ со ӧжытак интыысьтыз вырӟиз вал песенный жанр, шуом, да, кылбурын. Миша Федотовлэн кылбуръёсыныз там гожъязы, вот Постников со кылъёсыз эскере вал, со Соловьёвен Постниковез туж зол кырӟанъёс кылдыто вал. Бегмановлэн но вал умоесь кылъёсын кырӟанъёсыз. А бӧрысь со собере кыӵе ке но вот самотёке кошкиз, со тросгес асьсэос малпаны кутскизы кылъёс, кинъёс крезьгур малпало, асьсэос сцена вылэ потыны кутскизы. Мыным потэ, что со ӧжытак шонер сюрес ӧвӧл, малы ке шуоно, всё равно кыл со, верам кыл со кыле, а со умой ке пыӵа, со умой пыӵа. Вот туннэ нуналэ учкыса, та мероприятиез учкыса, мон адӟи, что, ну, одӥгзылэн но умой-умой профессиональной кылзы ӧвӧл. К сожалению, вот, туж жаляса сое верано. Мон адӟи, вань кылъёс бергало яратон котыртӥ. Мон тонэ яратӥ, и можно ведь яратон сярысь сыӵе зол вераны, сыӵе бӧрдыса можно вераны, шумпотыса вераны. Созэ гинэ пусйи, вот, вал сыӵе одӥг образ котыртӥ, вот, лёль сяська. Лэсьтэмын вал лёль сяська, и со как бы ваньмыз понна со лёль сяська отвечать каре вал яратон понна но, кайгу понна но, мукетыз понна но, со Киясовысь кырӟазы сое, кин гожтӥз, уг тодӥськы ни, но отын мар ке но образэз вань вал хоть. Со тоже яратон сярысь, но мар ке но так, сыӵе метафора шуод-а, мар-а, метафора кутэм, амал кутэмын вал. Больше со нокытын кутэмын ӧй вал. Вот одӥг кырӟасьлэн со метафора, образ, амал кутэмын ӧй вал. Ваньмыз вал огшоры кылъёс, огшоры кылъёс, прозаический кылъёс. А прозаический кыл но, вот, поэтический кыл соос туж висъясько куспазы. Малы ке шуоно, поэтический кылын луыны кулэ суредэз, образэз, крезьгурез, что со, ну, чебер со мед кылӥськоз кыл. Конечно, туж кельшиз, шуод, мыным выль тема ӝутэмъёс, вот со кык пияшъёс, кудъёсыз кырӟазы элькун сярысь. Чагыр инбам, там, Удмурт Элькун, там. Играос, Играос, со ведь, ну, конечно же, так соослэн примитивно гес но со вал да, но туж чебер кырӟазы, чебер кырӟазы, и вот темазы вал соослэн патриотический, гражданственный, шуом, долг там, патриотический. И вот одӥгъёсыз гинэ выль бадӟым темаез басьтӥзы. Мукетъёсызлэн ваньмыз огшоры, вот как-то, да, вот, мон соин ик амал ӧвӧл соосты вот висъятэк и пусъетэк, что соос вот умоесь, зэмзэ но шаплыесь шуыса. Ну, татын али барабанъёс луыны кулэ, а фанфараос, ту-ду-ду-дум. Озьыен, тодӥмы тужгес усто кылбурчиез, кылбурасез, со Денис Чирков, Эгра ёросысь. Ӟечкыласьком тонэ, Денис, та вормонэн, витиськом арня ортчыса тонэ Светӥ доры куное, соку ик басьтыны быгатод аслэсьтыд кузьымдэ но, кылыны эшшо шуныт, трос шуныт кылъёсты. Нош кинэ меда пусйиз Надежда крезьгурезъя, кыӵе меда крезьгур вормисе потӥз? Тодомы али аслэсьтыз. Но малы? Ну, ми Евгения Николаевна Копысоваен ӵош тужгес но вылӥ дунъет сётӥмы «Гаруда» нимо крезьгурчиослы, «Гарудаысь» крезьгурчиослы, Роман Симаковлы но Владимир Глушковлы. Ӟечкыласьком. Маиз понна сокем вылӥ дунъет басьтӥз та кырӟанзы? Маиз понна пусйиды? Кызьы мон ини верай ини, со туж тунсыко, со удмурт шӧмыз вань, мажор соослэн, куать гинэ нота отын, но со туж кызьы Евгения Николаевна шуиз, со туж языческой кыӵе ке но, соос ведь кусо, турнан сярысь вал, и скалъёс возисьёс вал, да, пастухъёс вал, кырӟанэз данъязы, улонэз данъязы. Вот мыным, милемлы со туж кельшиз, что татын кырӟан не яратон сярысь вал, а котырысь улонэз данъян. Со патетикаез вал но, удмурт сямыз но туж зол вал, и ритмикаез но туж алнаш вал, туала удмурт ритмикаез. И милемлы даже ӧз люкеты рок-гитара но, барабанъёс но, даже напротив, соос огазе туж умой адскизы. Туалазэ но вашкалазэ огазеязы, одӥг ужазы. И сюлме лекиськиз. Кызьы тӥ пукиды и валады отын куать нота шуса? Ну, сюлмаз лякиське, вот, и йыраз пыре ке со, и татын сразу же, значит, ага, татын. Ну, Евгения Николаевна сое лыдъяз. Крезьгурез. Мон та вообще синмаськыса учки, мон уже асме вунэтӥ. А со шуиз, надо, ачид малпа, лыдъя, татын куать гинэ нота, но сыӵе вот именно язычествойлы матынгес. Табере мыным туж тунсыко, а кыӵе нота пыртэмын ӧвӧл? Кыӵе нота ӧз пыры? Нош мыным туж тунсыко мукетыз. Шуод ик пол. Вот, кырӟанлэн чеберез, куке тон сое, куке тынад потэ сое эшшо одӥг пол кырӟаны, эшшо кык пол, эшшо куинь пол. Вот. Ӵуказе сайкалод но, со куараез тынад чузъяськоз, татын но кырӟамед потоз, со дыр ведь. Ну, тодметэзлы вормесь кырӟанлэн. Со понна нырысь выльысь учконо луоз уго. Выльысь учконо. Турна, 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 турна кусое. Экты, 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 арганэ. Шудыш, кырӟа, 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 кырӟанэ. Тут татын ньыль, эшшо кыкез вань ещё улын. Ой-ой. Вот Евровидениын но сыӵе кырӟанэз быръё, кудӥз пеле кыле, о ведь, йыре кыле, ӵуказеяз султыса кырӟам сое потэ. Эшшо одӥг гинэ, пичияк гинэ пусйысал на ке со, ма со мажор но минор, крезьгурез мур тодӥсьтэмъёсыз понна. Тани туннэ трос поттылӥм соос сярысь. Ну, ӟуч кылын минор со, вроде считается грустная мелодия, со печальная. Мӧзмыт, ӝожмыт. Мӧзмыт, ӝожмыт. Но мажор со шулдыр, а милям противоречие: шулдыр, минор. Огазеяськемын. Ӝож мылкыдъёс но сыӵе крезьгур. Азьланезлы осконъёс. Ладъя со минор, интервалъя, но мылкыдызъя мажор. Озьыен, Роман Симаковез но Владимир Глушковез озьы ик возьмаськом арня ортчыса студиямы. Пумиськомы, но али тужгес сыӵе сюлмаськытӥсь асьмелэн дырмы вуиз, СМС куара сётон вакыт, эшъёс. Солэсь азьло выльысь тодады вайтомы на, кин пыриськиз та вожвылъяськонэ, сак кариськыны курисько, котькудӥзлэн ёрослэн вань аслаз номерез. Озьыен, кутским! Озьыен. Юкаменскъёс, одӥг номер. Со понна СМС келяно 1803 номере, гожтэ нырысь ФМ кыл, собере ёрослэсь номерзэ, одӥг. Гожтэтлэн дуныз 15 манетлэсь трос уз лу, вань вытъёсты лыдэ басьтыса ни. Кыкетӥ номер улсын кырӟало кизнеръёс. Соос понна СМС келяно луоз 1803 номере, гожтоно нырысь ФМ кыл, собере ёрослэсь номерзэ, кык. Кык. Даже но учкисьёсмы али СМС ум на келяське, али выльысь тодамы вайиськом, кин кыӵе номер улсын кырӟа, но кыӵе номере келяно СМС куараостэс. Дасяськом телефонъёсмес. Тӥяды кутыса, чиньыостэс кулэ номеръёс ватсы карыса. Куасалляса. Можга ёрос. Нынекучиос. Куинетӥ номер. Кучиос, куинетӥ номер. Соос понна СМС келяно озьы ик 1803 номере луоз. Гожтоно нырысь ФМ кыл, собере ёрослэсь номерзэ. Куинь. Гажано телевизор учкисьёсмы, али эн дыртэ на СМС келяны, малы ке шуоно, всё равно ми соосты пока ум басьтэ. Нырысь али возьматӥськомы на выльысь, кин татчы 10 мустоосыз пӧлы пыриськиз. Одӥг, кык, куинь шуим ке, соку лэзьыны яралоз ни. О-о. Старт сётом. Шулдыр но Дэбесъёс, соос туннэ милям ньылетӥ номер улсын. Ну, адӟиськоды, экран вылысь гожтэмын ини тӥни СМС-лэн номерез 1803. Одно вунэтоно ӧвӧл FM кыл гожтыны. Букваос со. Собере номерзэ. Иван Котельников кельшиз ке, пуктэ ньылетӥ, ньыль лыдпусэз. Со латин но буква. Ну, Надежда но татын аслыз телефонзэ дасяз ини, о. Алнаш ёрос. Алнаш ёрос. Алина Антонова. Витетӥ номер улсын кырӟа. Вить. Озьы ик 1803 номер. Номермы уг воштӥськы СМС-лэн, воштӥське гинэ пушкысьтыз лыдпусэз. Пушкысьтыз лыдпусэз воштӥське, о. Ёрослэн номеръёсыз воштӥсько. Гожтӥськом FM коть латин, коть кириллица букваосын, коть ӟуч букваен. Собере вис лэсьтыса вить лыдпус пуктӥськом, быръиськоды ке тӥ Алина Антоноваез, Алнаш ёросысь. Ну, зэмзэ но шугъяськыса пуко но, а тани мон соиз но кельше, таиз но кельше. Кудзы понна куараме сётыны шугъяськисько. Ну, Надя быръиз кадь ини, а, Ганя пуке татын. Мон но быръи ини. Возьмаса, озьы-а? Ну что? Мон тросэзлы синмаськисько, соин ик одӥгез уг валаськы. Игра потӥз кадь. Эгра ёросысь Денис Лекомцев но Иван Чирков вал кадь, о ведь? Иван Чирков, соос, о. Куать номер. Соос куать номер улсын. Денис Чирков. Денис Чирков но Иван Лекомцев. Ну, гажано телевизор учкисьёсмы, асьтэос адӟиськоды, номермы, СМС куараослэн номер уг воштӥськы, 1803 ик со кылемын, FM букваос но уг воштӥсько, воштӥсько лыдпусэз гинэ. Тани эграос куать номер улсын асьсэзыз возьмато. Таосыз но кельшо, соосыз но кельшо, кудӥз понна куараме дасятоно. Ну, асьмеос татын вераны ум быгатӥське, кин асьмелы кельше. Малы ке шуоно, учкисьёс сюлэмынызы быръёзы. Соку малы юаськод? Сизьыметӥ лыдпус улын, сизьыметӥ номер улсын пото Дэри ёросысь «Гаруда» группаысь усточиос. Соос понна куарадэс сётыны мылкыд кариськоды ке, СМС гожтэтады, пусъёно сизьым лыдпусэз FM букваос бере. Гожтӥськомы сизьым но лэзиськомы 1803 номере. «Гаруда» группа, Дэри ёрос. Мон озьы ик ӧй вала, кытын тон шуид, улъяз учконо, а? Цензура калыкез. О? Киясаос потӥзы. Тямысэтӥос таос. Кияса ёросысь «Непоседы» яке «Ерпичка» ансамбль тямыс лыдпус улсын пыриське кыкетӥ люкетаз «Элькуновиденилэн». Озьыен, соос понна куарадэс сётӥськоды ке, гожтоно FM, вис лэсьтоно, тямыс лыдпус пусъёно но лэзёно гожтэттэс 1803 номере. Али ик эн ыстэ ай, эн дыртэ, ми старт ӧм сётэ на, эшъёс. Тямыс номерез Кияса ёрослэн. Света, татын служебный положениедэ. О-о. Уже кутӥськод ни. Можга кар. Укмысэтӥ номер. «Виа» дуэт, Влад Андреев но Андрей Конышев кырӟазы та кар понна. Укмысэтӥ номерзы соослэн туннэ. Озьыен, 1803 номере лэзиськом СМС гожтэттэс, гожтӥськом отчы FM, вис укмыс. Вис гожтоно ӧвӧл, вис лэсьтоно. Вообще, со ни малпанъя туж секыт дыр, тани соос малпаллям, Влад но Андрейысь «Виа» кариллям, о. Ӧжыт гинэ «Виагра» кариллям те. Кулэ нош вал «Вна» дыр, о ведь. А, «Вна»? А, Влад но. Влад но Андрей. Зэм но, ӟуч сяменгес пӧрмиз, а. Влад и Андрей луиз. Дунъясьёслэн лыдъянзыя вал нырысетӥос шарканъёс, нош туннэ соос 10-тӥ номер улсын потӥзы милям кыкетӥ люкетамы. Соос понна куарадэс сётӥськоды ке, 10 лыдпусэз пуктоно СМС гожтэтады FM букваосты пусъемды бере. Старт сётэммы бере. 1803 номере лэзёно. Вань гожтэтъёстэс дасяське. Кӧня ке чидатске, эшъёс. Озьыен, 10 кырӟан чузъяськиз. 10 тужгес но устоосыз, кудъёсыз кыкетӥ люкетаз пыризы, туннэ вал тӥ азьын. Тӥ адӟиды номеръёссэс, тӥ адӟиды СМС куара кыӵе телефонъя сётоно. Ну, телефонъёсты нюлазы дыр ини, тани Надялэн пӧсектэмын ини, да. Надя горд луэм. Оскисько, чиданзэс чидано дыр. Дыр вуиз озьыен СМС куара сётонлы, али старт сётом. Но тодады вайытом на, 9 минут ӵоже СМС куараостэс ми возьмаськом. Тодады вайытом, кызьы соосты сётыны кулэ. Гожтӥськоды ФМ. Отчы вераськы, ваньмыз мед кылозы. Гожтӥськоды ФМ. Собере гожтӥськоды номерзэ тӥляд синмаськем ёростылэсь. Но ыстӥськоды 1803 номере. Валамон? 1803 висъяськоды, собере ФМ гожтӥськоды, вискертыса ёростылэсь номерзэ. Одӥг, кык, куинь. Ну, Света, мон тыныд оскисько старт сётыны. Да. Кутскимы. Мон дась. Одӥг, кык, куинь. Кошкизы СМС гожтэтъёс 1803 номере. Нош али ваньмызлы мӧзмыт медам лу шуыса, «Элькуновидение» лыктэм куноосмес возьматыны ми кенешимы режиссёрен, али со дасялоз но пуктоз. Нош тӥ зӥбылэ, зӥбылэ телефондэс, келялэ номеръёстэс. Быгатӥськоды, кӧня вуттоды 9 минут ӵоже тӥледлы кельшем кырӟась понна. Одӥг номерысь но луэ. Одӥг телефонысь. Азвесь пырен выллем лысву усиз турын вылысь. Жильыр-жильыр бызись шурву куара сётэ вылысь. Гурезь сьӧрысь сайкай шунды чебер вамзэ усе. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Кубан вылэ учкись падез тӥни шудбур ватэм. Нош гурт палась тӥни вазьгес пастух куара лыктэ. Гурезь сьӧрысь сайкай шунды чебер вамзэ усе. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Куартысь ужез сайкам ни вазь ӵукна сярысь вера. Гурезь сьӧрысь нюлэс палась вуэ моез куара, куара. Гурезь сьӧрысь сайкай шунды чебер вамзэ усе. Чебер вамзэ усе. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Гурезь сьӧрысь сайкай шунды чебер вамзэ усе. Чебер вамзэ усе. Писпу йылэ липет борды зарни тылчи кисьтэ. Зарни тылчи кисьтэ. Зарни тылчи кисьтэ. Зарни тылчи кисьтэ. Мынам ай турбо ӟигар, тон азьын сылэ выль алангаса. Милемын ӵош мукетъёсын но Инмар, и Вожо, и Талмас, и Сакар но Ижкар. Кар озьы, кызьы шуиз Кузебай: don't worry, be happy, no woman, no cry. Хай, чебер апай, goodbye, Тол бабай, уйвай, Гондырвай, Лудорвай, Сюрсовай. Man, what you say, мон хип-хоп ӧсей. Yo, man, what you see, I am удмурт MC. Огиньше wonderful крезь, зарни, зарни зарезь. Огиньше beautiful ныл, сногсшибательный кыл, сногсшибательный куазь. Are you ready, мон дась, тон юод-а сюкась? Are you ready, сябась? Бурджол, гулвесь, ӟуч пи, кеч пи, плейбой, луд кеч, персона VIP. Ми татын Мурӝолын тулӟиськом сисикесь, ваньмыз удмурт кылын, андеграунд гулвесь, туж ӟеч. Чагыр, чагыр экран, туж ӟеч. Мон зарни таракан, псевдоамерикан, Удмуртие Шаркан, Мурӝол, гулвесь, пеймыт чулан, эктон. Прямо лапас улын хип-хоп, прямо удмурт кылын, удмурт хип-хоп кутске татын. Ми лобиськом комета вылын. Милемыз возьматоз даже ГТРК, милемыз лэзёзы даже радио пыр. Собере мон пукто супер зарни корка. Мон Мурӝол андеграунд, мон хип-хоп батыр. Милемыз заценит даже Удмурт Кенеш, даже Сидоров Эш, даже Мусалимов Эш. Визь арысь шуоз Геннадий Коньков. Мурӝол андеграунд, it is my love. Нош пока, эшъёс, мон огшоры пияш, мед кылоз Пурга, мед кылоз Алнаш, мед тодоз котькин но котькытысь. Югыт дуннее мон пото Мурӝолысь. Кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылдысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Незаслуженно юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылдысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. To be or not to be. Малы, малы, малы мон татчы тубы? Кыл вылын кыл, кул вылын кул. Туж-туж умой, very, very cool. To be or not to be. Малы, малы, малы мон татчы тубы? Кыл вылын кыл, кул вылын кул. Туж-туж умой, very, very cool. Dance, dance, эктом али. Дарали, чимали, кенжали. Йыр порымон тунсыко могдос. Dance, dance, come on, эшъёс. Dance, dance, come on, эшъёс. Dance, dance, come on, эшъёс. Кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылдысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылдысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты, мы супер удмурты. Выходи, заслуженно юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылдысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты, удмурты, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты! Сак кариське. СМС куара сётон йылпумъяськиз али. Куинь, кык, одӥг, всё. Больше ум ни басьтӥське СМС куараостэс, но тани та дырлы ик уд шу, азьвылгес вуэм югдуръя тани таӵе тани сурет кылдӥз вал, нырысетӥ интыын мынэ вал Дэбес ёросысь Иван Котельников СМС куараослэн лыдзыя, кыкетӥ интыын вал Эграос Иван Лекомцев но Денис Чирков вал. Чирков. Шаркан ёрос Наталья Юферова но Владимир Иванов куинетӥ мыно вал, Кияса ёросысь «Непоседы» Ярке йӧрпичкоос ансамбль вал ньылетӥ, но югдур воштӥськыны быгатоз на, и та ваньмыз СМС-ёсъя ӧй вал на, ӧй лыдъямын, чотамын. Али лэзьыны быгатӥськоды, но лэзьыны кулэ ӧвӧл ни, соосты лыдэ уз басьтэ ни. СМС куара сётон озьыен йылпумъяськиз, кӧня ке улыса ми Александр Бикузин ваньзэ йылпумъянъёс лэсьтомы, тодомы, дунъясьёслэн но куараоссы, учкисьёслэн но куараоссы ватсаськозы ведь, озьыен, кинлэн тужгес трос баллэз люкаськоз, со ик вормисе потоз но утоз милесьтым валтӥсь кузьыммес, «Элькуновидениелэн» со коньдон кузьым, 40 сюрс манетъем. Ну, аслэсьтыз кузьымзэ сётоз озьы ик «Удмурт кенеш» огазеяськон, быдэн 5 сюрс манет. Тодады вайто, кин тужгес усто кылъёс гожтӥз кырӟанлы, но кин тужгес усто крезьгур гожтӥз. Озьыен, ваньзэ ми ялом, кӧня ке берлогес али азьланьтӥськом Надеждаен вераськонмес. Надежда, тани котькыӵе ужрадлэн вань ӟеч палъёсыз но, умойтэмгес палъёсыз, шекъёсыз но шедьыло. Тани «Элькуновидениез» басьтоно ке кыкетӥзэ. Кыӵе дэмланъёстэс, маиз син шоры йӧтӥз, умойтэмез, шуом, шекъёсыз сярысь вераськом. Кагазэн пукем кадь, Надежда. Ну, мон ваньзэ гожтыса кельтӥ, озьы. Ну, нырысь ик мон залын пуки вал, мыным сразу син азям, ну, йӧтӥз, син шорам йӧтӥз. Мар чабыштӥз. Да, техникаен уггес быгатӥське асьмеос ужаны сцена вылын но, яке режиссёръёс но, звукорежиссёръёс но, всё равно микрофонъёс дасямын ӧй вал. Соос туж суредэз сӧризы огъя, суредэз ведь, ну, ӝожтӥськизы но. Ижкарысь кырӟанъёсты воксё ми ӧм кылэ, малы ке шуоно, одӥгез микрофон уг ужа вал. Ну, ижкаръёс понна туж ӝож, конечно, ну, вождэс эн вае шуыны кыле на дыр та дыре. Эшшо мон мае пусйысал на, мынам потэ, мон сое но пусйи вал азьвыл пумиськыкумы. Та выллем ӵошатсконъёсын одно ик быръёно, пусъёно выль кырӟанъёсты, выль удмурт кырӟанъёсты. Мон малпасько, вуонояз ми уже быгатомы сыӵе условиос пуктыны, куронъёс пуктыны. Ну, ваньмыз выль ӧй вал шат та. Ӧй вал, ӧй вал. Кылылэмъёсыз вал. Секыт вал дунъяны, куке тон уже тодӥськод со кырӟанэз. Пусйыны кулэ кырӟасез но, крезьгурчиез но, кылбурчиез но, а куке кызьы неравнойгес условиос вал. Неравнойгес. Мыным туж кельшиз и со, значит, плюсэз вал, что туж трос егитъёс али вань пото сцена вылэ. И мыным туж кельшиз, туж трос воргоронъёс сцена вылэ потӥзы. Воргоронъёс вообще тросгес удмурт сцена вылын, мон соосты 70 процент мон шуысал. Но солистъёс пӧлысь нылкышноос валто, солистъёс пӧлысь, вить солистъёс пӧлысь ньылез нылкышноос вал. Но туж трос, и туж умой со плюсэз, что ми ӵошатскон пыр адӟиськомы быдэс удмурт культураез, крезьгуро дуннеез, и со дунъя, со шоры учкыса, можно дунъяны быдэс, ну, тенденциосты быръыны. Кызьы сюресэз, кыӵе сюресъя мынэ удмурт кырӟан, кыӵе, мар сярысь кырӟа удмурт калык. Соин ик мон малпасько, вообще, та выллем ӵошатсконъёс, «Элькуновидение» ӵошатскон одно ик луыны кулэ, азьланьтыны сое кулэ, вуоно аре эшшо золгес дасяськыны солы. Но, Пётр Михайлович, озьы ик тонэн соглаш луысал, та конкурс азьланьтоно шуыса. Со но дыртӥз вераны аслэсьтыз малпанъёссэ, кыӵе шекъёсыз вал, мар бордын ужано на вуонозэ «Элькуновидениез» дасяку. И соин ик дэмласько кылзыны Пётр Михайлович Захаровлэсь но «Элькуновидение» конкурс шоры учконзэ. Шоу-бизнес ке со, отчы дасяськыны кулэ туж зол. И мыным потэ, что вот куке подтанцовка шуо, да, подтанцовка пото, куке ваньзы одӥг кадь соос ветло отын, но куке валало, мар со подтанцовка, да, если вот он балетмейстер ужамын ӧй вал ке, нормальный, профессиональный, со серем адӟиське. Серем со адӟиське, и костюм но ӧвӧл. Вот костюмъёс тон луыны кулэ. Если тон выступать ке кариськод, а тон костюмен потыны кулэ. Ну, мыным, мон даже пусъем адямиосмес но, да, мынам, ну, кинэ но, конечно, обидеть кареме уг поты, да, но вераны кулэ, вот, критика кулэ, малы ке шуоно, мон ӧй адӟы нокинэ но сыӵе умой дӥсяськыса потэм адямиез. Мыным потэ, если со удмурт ке, не обязательно удмурт дӥсен потоно. А кельтӥз ни. Весь со удмурт дӥсез донганы. Что за этнический ещё, если асьмеос шуиськом ке этномузыка, да, со ведь ӧвӧл удмурт дӥсез играть со удмурт узоръёс вылын. Отын шедьтоно мар ке но мукетсэ, вот, этническая музыка, мон валасько, еврейёслэсь кыӵе музыказы, кыӵе бигеръёслэн кыӵе музыка, кыӵе со. монэ Индиен шуо. Малы ке но малпаськом, что сцена, со сцена сыӵе сюбег шаерын. А ведь вот куке шаере гинэ кариськом ке, со ещё сюбег-а. А ведь сое поттыны кулэ быдэс дуннее. Вот кызьы «Буранские бабушкаос» кошкизы со быдэс дуннее, со кыӵе ке но тема басьтэмын вал рок, да, и бабушки, со поттӥз быдэс дуннее. А татын вот сыӵе тӥни приёмъёс луыны кулэ. Тӥни сыӵе мылкыдыз кылем Пётр Михайлович Захаровлэн та «Элькуновидениез» учкыса. Нош тынад, Надежда, мар ещё будэтэмед потэ на та верамъёс борды? Мар ватсасал мон, та ӵошатсконмылы кулэ сайкытгес но паськытгес зал. Тросгес калык, тросгес калык, омырез мед луоз, омырез мед луоз, и сайкытгес, тросгес, сыӵе. И тыл ӧз тырмы, тыл ӧз тырмы, тыл ӧз тырмы. Да. Звук ӧз тырмы, тыл ӧз тырмы, но омыр ӧз тырмы. Омыр ӧз тырмы. Кырӟан вань-а, ӟоскыт интыяз. Кыре потэм ӟан, кыре потэм лулы, соин ик бадӟымгес зал кулэ. Ну, «Аксион», оло, эшшо мар ке. Яке Ледовый дворец. Бадӟымгес зал. Туж бадӟым тау, Надежда, та вераськонамы пыриськемед но, дунъямед но понна, та лэсьтэм уж понна. Ӟечкыласько тонэ эшшо одӥг пол та ужмес йылпумъямен, йылпумъяськон пала вуэ ни со, озьы ик элькунмылэн вордӥськем нуналэныз но, тӥледыз но, огъя Россиын но калыкъёслэн огазеяськон праздникеныз, ой, ведь калыкъёсты огазея котьку вал со дыр озьы кырӟан. Ну, зэмзэ но, тани кырӟан огазея бере, ми али дэмласьком эшшо пыласькыны кырӟанлэн крезьгурез вылын. Сизьым коллективъёс, кырӟасьёс, кудъёсыз ӧз пыре та 10 устоос пӧлы, соослэн но кӧтсы ӝож медаз лу шуыса, ми дэмласьком соос шоры учкыны. Соос молодецъёс, соос ӧз кышкалэ «Элькуновидение» пыриськыны. Нош соосты учкем бере ми яломы ни, кин меда вормисе потӥз туннэ. Тӥляд СМС куараостэс лыдэ басьтыса тэлисьтыд. Эшъёсын люкаськыса, возь кузя васькемы, эй, сюр вылтӥ шуккиськыса, чузъяське кырӟанмы. Ой, гужем ӝытъёс, жын-жынысь крезьёс, ой, чагыр-чагыр синмо нылъёс, возь выл сяськаос. Ой, малы музъем йырга, ой, малы сюлэм шуга, ой, малы Чупчи дорын пыдэ вож-вож турын. Ой, малы со возь вылъя, ой, турын ик тон дыръя, тон ялан учкид шорам, малы пырид сюлмам. Трос аръёс мон тонэ, мон тонэ утчай, трос аръёс уй ветлам, уй ветлам, ветлай. Трос аръёс мон тонэ сюлмам возьы, трос дыръёс ортчыса мон тонэ шедьтӥ. Трос дыръёс ортчыса мон тонэ шедьтӥ. яратӥсько. Чебер мусо туганэ, лыкты али, витисько, вунэтӥд шат тон монэ. Лыкты али, витисько, вунэтӥд шат тон монэ. Юртъёсы, вӧдъёсы, тон лыктӥськод, лыктӥськод, яратӥськод, яратӥськод, тон шуиськод, тон шуиськод. Бен со вӧд, бен со вӧд, гинэ уг-а, гинэ уг-а, тон ноку уд лу вӧзам. Малы тонэ пумитай, яратӥ тонэ, валай, табере тон кыдёкын, туж секыт мыным татын. Тани нош сыло пиос, пиосазы сапканъёс, тӥледыз ӟечкыласа, уж шулдыр шудосон. Озьыен, кутскиськом табере йылпумъянъёс лэсьтыны. Кин меда со тужгес устоез, тужгес асьмелы ярамонэз кырӟась, кыӵе ёросын меда со вордӥськемын, кыӵе ёросысь крезьгурчиослэсь, кылбур гожъясьёслэсь меда ужзэс быдэстӥз «Элькуновидение 2013» конкурсын. Ну, мынам татын чик пукса вераськеме уг поты, султыса вераськеме потэ. Сыӵе. Да, тани ӝоген, ӝоген тэтчом. Но нырысь ик мон тодады вайытыны чектӥсько, кыӵе суред вал меда туннэ СМС-куара сётытозь, кыӵе дунъетъёссэ, кӧня балл пуктӥз кырӟасьёсмылы жюри. Уг поты вераме, кӧня туннэ СМС-куараос вуизы. Верало ай, верало. Кӧня ке верлогес. Интригаез возиськоды ук вераса. Ярам, тодады вайто озьыен, кызьы дунъяз жюри та вакытлы. Туннэ нуналозь шарканъёс нырысетӥ интыын вал, соослэн 112 баллзы вал, ӧжытлы бергес соослэсь кылизы Можга кар но Кияса ёрос, быдэн 109 но 108 баллъёсынызы. Дэри ёрос 97 балл люказ вал жюрилэсь, одӥг гинэ баллы эграос соослэсь кылизы, 96 балл соослэн вал. Алнаш но Дэбес ёросъёс быдэн 80 куара люказы жюрилэсь, эшшо одӥг пол пусйисько. Можга ёрослэн 65 баллэз вал, Кизнер ёрослэн 51, но Юкаменск ёрос люказ вал жюрилэсь 35 балл. Кыӵе меда туннэ югдур, Светлана Пикулева тодматоз. Туннэ 9 минут сётӥмы тӥледлы дыр, асьтэлы, тӥледлы ярамон кырӟась яке коллектив понна куарадэс сётыны 1803 номеро СМС гожтэт лэзьыса. Та 9 минут ӵоже 2000-лэсь ятыр СМС гожтэтъёс вуизы, туж бадӟым тау тӥледлы со понна. Серверез сӧриське меда туэ? Сӧриськымтэ кадь, Александр Бекузин номыр ӧз вера, бызьыса лыктӥз, тани вайиз лыдпусъёсты, туж жаль, туннэ техника ласянь шугъяськонъёсын ӧм быгатэ ваньзэ син азьын ортчытыны сое, но озьы ке но, ваньмыз шонер лыдпусъёс. Озьыен, пумысеныз кутскы. Озьы кутском. Кытчы вералом? Жюрилэсь но, учкисьёсмылэсь но куараоссэс лыдъяса, ватсаса, чотаса, тани таӵе сурет кылдӥз. Таиз ини йылпумъян сурет шуыны быгатӥськом. «Элькуновидение 2013». Шып кариське. 10-тӥ интыын Юкаменск ёрос. Отысь, кызьы вал коллективлэсь нимзэс, Александр... Капчи мылкыд. Капчи мылкыд. Александр Леонтьевлэн кивалтоно коллектив. Укмысэтӥ интыын Кизнер ёрос но Нина Чайникова «Откровение» ансамблен ӵош. Тямысэтӥ интые потӥзы Можга ёросысь «Нынек уӵыос». Тямысэтӥ интыеныды, ну, ӟечкыласьком тӥледды. Озьыгес. Али, али, трос ӧвӧл, пӧртэмлыкез. Сизьыметӥ интыен ӟечкыласьком Алнаш ёросысь Алина Антоноваез. Куатетӥ интыын Дэри ёрос, «Гаруда» группа. Озьы ик шоразгес. Витетӥ интые вуиз Иван Котельников, Дэбес ёросысь. Вот соиз азьпалтӥз ке, азьпалтӥз. Ньылетӥ интыын, гажано кылзӥсьёс, Эгра ёросысь кырӟась пиос, ӟечкыласьком тӥледды, тодады вайытом, «Гаруда» группалэн вань, пусъемын ке вал устоез крезьгурзы, Игра ёросысь пиос устоез кылбурзы понна кузьым басьтӥзы. Табере куинь устоосыз, ох, мон малпасько, али Кияса, Шаркан но Можга карлэн, отысь кырӟасьёслэн, малпасько, сюлэмъёссы дыргияло. Но вань мугез, вань мугез зэмзэ но 40 сюрс манет понна вожвылъяськыны кулэ ик дыр. Кудзэ уже кутозы бӧрысь пайдаё. Огъя 584 балл люкаса, куинетӥ интые таяз «Элькуновидениын» потӥз Кияса ёросысь «Непоседы», яке «Египечкаос» ансамбль. Ӟечкыласьком тӥледыз. 654 огъя балл люкаса, кыкетӥ интыын. Ой-ой-ой-ой. Шаркан ёрос, Наталья Юферова но Владимир Иванов. Таосызлы эшшо так. Ну, табере ини нырысетӥ интыез вераны кылиз. 715 баллды, пиос. Влад но Андрей, Можга кар, Влад Андреев но Андрей Конышев, «Виа» группа, «Виа» дуэт, ӟечкыласьком тӥледыз вормонэныды. Тӥ «Элькуновидение 2013» конкурслэн вормисьёсыз, валтӥсь вормисьёсыз луизы. Тӥ утӥськоды 40 сюрс манетъем коньдон кузьым. Адӟисько ни, кызьы тэтчаськоды отын, кызьы тӥледыз яратӥсьёс но тэтчало, ой, ӟечокъёс. Чупалом, ӟыгыръялом. О-о. Ну, возьмаськом, возьмаськом Светӥ доры куное. Шумпотондэс вералоды, кызьы тэтчады, возьматоды, ми доры но лыктыса. Кызьы меда уже кутоды ни 40 сюрс манеттэс, кыӵе меда выль кырӟанъёсын милемыз кулэ ӧвӧл-а юрттӥсьёс? Озьы. Ми тодом, кытчы соосты карыны. Ну, конечно, ӟечкыласьком озьыен. Влад но Андрей, вуоно арнянуна Светӥ дорын куноын тӥледыз озьы ик витиськомы, татын асьме киын, киысь кие сётомы тӥледлы коньдон «Мынам Удмуртие» телеканаллэсь. Малы фанфараос уг чузъясько туннэ? Ту-ду-ду-ду. Но озьы ик татчы лыктоз тужгес усто кылбурчи Денис Чирков, Игралась. Денис, Игралась, но кык авторъёс, кудъёсыз «Гарудалы» кырӟанлы крезьгур гожтӥзы. Соосты озьы ик витиськом вуоно арняе. Роман Симаков но Владимир Глушков. Кудъёссэс туж пусйиз тани крезьгуръя жюри Надежда Уткина. Зэмзэ но та нимъёс кылёзы «Элькуновидение 2013-тӥлэн» историяз. Кызьы историе кылёз «Элькуновидениез» ортчытон манер, шуод-а, мар-а тӥни та ар понна сям. Чапак али дэмласьком учкыны, кыӵе тулкымъяськонъёс вал «Элькуновидение» азьын, ну, ми сое асьме понна кулиса сьӧрын, кулиса сьӧрын шуыса. Озьыен, учком, собере выльысь берытском студие. эшшо одӥг пол ӟечкыласьком сюлмысьтымы вормисьёсты. Но тау шуиськом ваньдылы, кин пыриськиз «Элькуновидение 2013» конкурс вожвылъяськонэ. Гажано учкисьёсмы, сюлмысьтымы тау кариськом кар но ёрос администрациослы, тужгес но культурая ёзэтъёсын ужасьёслы юрттэмзы понна та бадӟым ужрадэз ортчытыны. Озьы ик сюлмысьтымы потэм тау карон кылъёсмес вераськомы улосэз азинтон стратегияя институтлы но «Удмурт кенеш» огазеяськонлы. Тӥтэк та бадӟым ужмес ӧм пӧрмытысалмы. Туж оскиськом, азьланяз но тазьы ик валче ужаломы. Ӧтиськом вань ёросъёсты вуоно арын таӵе ик «Элькуновидение» конкурсэ пыриськыны дасяське ни, эшъёс, вормон понна. Мед чузъяськоз удмурт кырӟан быдэс шаермы тыр. Туннэ шуиськомы: ӟеч лу, «Элькуновидение 2013». Собере ватсаськом: ӟечбур, «Элькуновидение 2014». Пумиськомы ар ортчыса татын ик, пумиськомы бадӟым кужымен. Зэмзэ но удмурт кырӟан чузъяськоз соку быдэс элькун вадьсын. Выль гуръёсын, мон малпасько, пумиталомы «Элькуновидение 2014» конкурсэз. Нош туннэ эшшо одӥг пол шуэм потэ: вордӥськем нуналэныд, яратоно шаере. Азьланяз но мед луод узыр та быгатӥсь, таланто адямиосыныд. Мед чузъяськоз быдэс шаер тыр кужмо куараен кырӟан, вань дуннелэн вань сэрегъёсаз мед вуоз удмурт кырӟан. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ. Озьы ик, котьку но таӵе ик узыр мед луод тон таланто, быгатӥсь адямиосын. Ӟеч луэ.